Saya sendiri membuat Ich selbst keputusan habe die untuk belajar Entscheidung, menerjemahkan Dolmetschen und Übersetzen zu sebagai juru studieren, bahasa vor Jahren bertahun-tahun ehrlich yang gesagt lalu, getroffen, jujur ohne tanpa mir vorher memikirkan Gedanken zu apa yang machen, Anda was man peroleh als sebagai Dolmetscher juru so bahasa. verdient. Für alle, Untuk die semua diese orang yang Entscheidung ein ingin bisschen mendekati rationaler keputusan angehen ini secara möchten, dikit lebih gebe ich heute rasional, eine Antwort auf die saya akan Frage, memberikan was jawaban man hari als ini Dolmetscher so untuk verdienen kann. pertanyaan tentang apa yang dapat Anda peroleh Wichtig ist sebagai vorab juru zu bahasa. sagen, dass Dolmetscher in Penting untuk unheimlich vielen mengatakan Bereichen sebelumnya eingesetzt bahwa werden. Das heißt, es gibt nicht das menafsirkan eine digunakan Gehalt. di begitu banyak bidang Im yang Gegenteil berbeda, sind die yaitu tidak Verdienstmöglichkeiten ada wirklich satupun sehr, sehr gaji. unterschiedlich. Ich habe Sebaliknya, deshalb potensi einige penghasilan Kategorien benar-benar ausgewählt, sangat die sind berbeda. aus meiner Oleh karena Erfahrung itu, die größten. saya Ich telah habe memilih natürlich keinen beberapa Anspruch kategori auf Vollständigkeit yang menurut und das pengalaman Ganze saya bezieht adalah yang sich auf die terbesar. Daten, die ich später nennen werde, Tentu beziehen saja sich auf meine tidak memiliki Erfahrungen klaim in untuk NRW. Es kelengkapan kann in anderen dan semuanya Bundesländern mengacu natürlich pada auch data noch yang mal ein akan bisschen disebutkan abweichen. nanti, mengacu pada Ganz pengalaman wichtig auch, saya die meisten di Rai, Dolmetscher, zumindest die ich Westfalia kenne, arbeiten Utara, nicht nur in einer yang tentu Kategorie. saja Das heißt, dapat juga das sedikit Gehalt, berbeda di negara das bagian am Ende federal rauskommt, lainnya. hängt natürlich davon ab, Yang paling penting, welche sebagian besar Aufträge er penafsir, bekommt, wie er setidaknya sie yang sich saya tahu, zusammenstückelt jangan hanya und wie bekerja diese dalam satu Aufträge dann kategori, bezahlt sind. yang berarti gaji Anda Außerdem dalam ist es tanda ja so, petik dass das, yang was wir keluar als di akhir. Freiberufler verdienen, noch lange Tentu nicht saja das ist, was tergantung unterm pada Strich pesanan yang dia tatsächlich dann dapatkan, übrig bleibt. bagaimana dia menyatukannya, dan bagaimana pesanan ini kemudian dibayar. Und das müssen wir auch tun, oder anders gesagt, Dan das selain muss itu, unser Lohn apa yang auch kami hergeben, peroleh denn sebagai was ist das pekerja sonst lepas für ein sama Job, sekali der bukan nicht hasil akhir ausreicht, yang um sich eine sebenarnya. Altersvorsorge aufzubauen. Setiap Wir karyawan können memiliki zahlen. asuransi kesehatan Wir können davon dan ausgehen, membayar dass wir jaminan ungefähr hari 18 tua, Tage im dan Monat kami arbeiten, harus wenn wir melakukan mal itu juga. Feiertage, Atau dengan Krankheit, kata Urlaub lain, und so weiter upah abziehen. kami telah terlalu Jetzt ist es ja memberikannya so, dass wir karena jenis pekerjaan apa yang tidak Nebentätigkeiten cukup haben, die meiner bagi Erfahrung kita nach durchaus untuk membangun 30 bis pensiun ke 40% angka-angka ausmachen. Das tertentu. ist die Buchhaltung, Kita dapat Verwaltung, mengasumsikan bahwa kita Versicherung, bekerja selama sekitar 18 hari sebulan und so weiter. jika kita mengurangi hari Das wären libur, dann sakit, umgerechnet 6 liburan, Tage im Monat, dan an denen sebagainya. wir arbeiten, ohne dafür Sekarang Geld zu seperti verdienen. itu kami. Selain kegiatan, Heißt, menurut 12 pengalaman bezahlte saya, Arbeitstage mereka im membuat Monat oder 30 sampai ungefähr 40%. 24 bezahlte Ini Wochenstunden. akuntansi, Nun muss man sagen, dass administrasi, das natürlich mengurus asuransi, nicht für jeden gleich pelatihan ist und das pemasaran, Ganze hängt dan auch von der sebagainya. Auftragslage ab. Es Itu können setara mal dengan weniger 6 hari Aufträge sebulan reinkommen, kami man kann bekerja Termine tanpa nicht haben. menghasilkan Es uang. ist aber auch so, Itu dass viele berarti das 12 hari ausgleichen, indem kerja sie dibayar wie ich, sebulan nicht atau nur als sekitar Dolmetscher 24 jam arbeiten, dibayar per sondern minggu. auch Übersetzung. Sekarang kita harus mengatakan bahwa Außerdem brauchen wir eine tentu gewisse saja tidak Ausstattung, adalah ohne die wir sama gar nicht untuk arbeiten semua können. orang. Für Dan itu semua solche tergantung Dinge pada kommen im situasi Monat pesanan. schnell schon mal Kadang-kadang lebih Fixkosten, sedikit pesanan yang von um masuk die 1.000 bisa Euro jadi sedikit zustande. tidak beruntung. Die erste Tapi juga Kategorie kasus sind die bahwa Gerichtsdolmetscher. banyak yang mengimbangi Wird ein ini Dolmetscher dengan direkt tidak vom hanya Gericht bekerja beladen, sebagai dann juru wird nach bahasa JVEG seperti saya, abgerechnet. tetapi JVEG juga ist melakukan Justiz-, terjemahan, Vergütungs- dan und kami juga membutuhkan Entschädigungsgesetz. peralatan Und hier tertentu. bekommt ein Tanpa Dolmetscher ini zurzeit tidak bisa bekerja 85 sama Euro sekali. pro Stunde ungefähr. Untuk hal seperti itu, Wird cepat ein sampai Dolmetscher über dengan eine biaya Agentur tetap sekitar geladen, 1.000 also euro nicht per bulan. direkt, dann möchte die Kategori natürlich einen pertama Teil adalah vom juru Kuchen bahasa pengadilan, abhaben und dann adalah ist es juru bahasa yang Verhandlungssache, dimuat wie langsung viel oleh man als pengadilan. Dolmetscher Kemudian am Ende juga für akan seinen ditagih Einsatz di pro Stunde foyer bekommt. FW, Ich kenne Dolmetscher, berarti die allein aufgrund ihrer remunerasi Sprachkombination keadilan fast nur dan für die Gerichte undang-undang arbeiten. kompensasi. Und Dan für di diese sini Dolmetscher seorang juru können bahasa saat unter ini idealen mendapat Bedingungen sekitar wohlgemerkt. Das heißt, 85 euro es per werden jam. keine Aufträge kurzfristig abgesagt, es passen die Penyewa baru Aufträge, dibebankan die einzelnen Aufträge am Tag melalui wirklich super agen, hintereinander. jadi secara Wir tidak haben langsung. keine Kemudian Pandemie tentu und saja auch sonst mereka nichts, was uns im Wege steht. menginginkan Dann sepotong könnte kue, diese Rechnung dan kemudian ungefähr itu adalah zutreffen. masalah negosiasi Wir hätten hier berapa banyak also Anda sebagai juru bei bahasa akan 24 mendapatkan untuk bezahlten tugas Anda per jam. Wochenstunden Saya tahu juru 8.160 bahasa yang Euro pro berbicara Monat an semata-mata Einnahme. karena mereka Wenn wir nun 1.000 kombinasi 1.000 Euro hampir an hanya fixen bekerja untuk Ausgaben pengadilan. abziehen, Dan untuk juru 1.500 bahasa Euro für die ini, Krankenversicherung baik dalam und kondisi ideal, Altersvorsorge ingatlah, und itu berarti ungefähr tidak ada Steuern pesanan yang von dibatalkan dalam waktu 1.300 singkat. abziehen, dann läge der Pesanan-pesanan Gewinn individu bei pada hari gut itu sangat cocok 4.300 Euro pro berturut-turut. Monat. Kami tidak memiliki Kommen wir pandemi zu den dan tidak Dolmetschern, ada die yang für die lain Polizei arbeiten. yang menghalangi kami. Maka Bei der dapatkah Polizei wird perhitungan ini meistens kira-kira nicht nach akurat? JVEG Kami akan bezahlt. memiliki Oft gibt es pendapatan mit Agenturen 8.160 Rahmenverträge, euro die per meiner bulan Erfahrung nach selama 24 selbst jam um die mingguan 50 Euro bekommen. yang dibayar Das jika heißt, sekarang wird kami man mengurangi 1.000 über die euro. Dan Agentur pengeluaran tetap für den dari Auftrag beschäftigt, dann bekommt man auch noch deutlich 10.500 weniger. euro Wir schauen uns untuk einmal zwei asuransi Fälle an. Was kesehatan ist, dan wenn ich mit ketentuan diesen pensiun angenommenen 50 dan Euro perkiraan pajak direkt dari für die 1.300, Polizei arbeite? maka Was keuntungannya kommt akan darum bagus
wenn ich über eine 4.300 euro per Agentur bulan. dort Kami arbeite. datang ke juru bahasa yang Im bekerja ersten untuk polisi Fall, di wenn der kepolisian. Dolmetscher also direkt Biasanya gebucht tidak wird, dibayar. hätten wir bei Menurut 24,2 vegetarian, Anda sering Wochenstunden memiliki perjanjian kerangka kerja dengan 4.800 agen yang Euro im menurut Monat. pengalaman Wenn saya die festen mendapatkan sekitar Ausgaben, die 50 Ausgaben euro. für Krankenversicherung Itu und berarti Altersvorsorge Anda und die melewati Steuern agen untuk pekerjaan abziehen, di dann sana liegen wir sibuk, in diesem maka Anda beispielhaften juga Fall mendapatkan noch jauh lebih sedikit. 1.900 Euro Kami an sekarang, Gewinn mari übrig. kita lihat dua kasus. Bagaimana jika Bekommt saya man nun menggunakan 35 50 euro die Stunde yang angenommen, diasumsikan weil ini eben secara eine Agentur langsung untuk zwischengeschaltet pekerjaan ist, polisi? Dan dann apa yang terjadi blieben jika bei saya allen bekerja di Abzügen, sana die ich melalui vorhin schon agen genannt dalam kasus habe, pertama? 1.400, gut Jika juru bahasa 1.400 Euro dipesan Gewinn im secara Monat langsung, übrig, wobei kami man akan hier sagen memiliki muss, dass 4.800 natürlich euro längst per nicht mehr die minggu untuk Summen 24 dibayar in jam Krankenversicherung und per bulan. Altersvorsorge gesteckt Kami werden akan müssen mengurangi oder biaya tetap können, biaya untuk als asuransi im kesehatan, Vergleich zum jaminan ersten hari Fall. tua, dan pajak. Die dritte Kategorie Kemudian dalam sind die contoh Dolmetscher kasus in ini der freien masih ada Wirtschaft. Freie 1.900 Wirtschaft euro bedeutet tersisa hier, dalam dass keuntungan Anda Dolmetscher sekarang von mendapatkan Unternehmen oder 35 Einrichtungen euro per beauftragt jam. werden für jeden Auftrag Diasumsikan karena einzeln agen und dimasukkan, eben maka semua pengurangan yang saya buat sebelumnya tetap saya telah menyebutkan 1.400 keuntungan yang oder baik, solche Dinge dolmetschen, je nach 1.400 Bedarf, euro simultan oder konsekutiv. sebulan. Meskipun Konferenzdolmetscher harus berechnen dikatakan di in der sini Regel bahwa Tageshonorare. Diese jumlah tersebut Honorare tidak lagi harus atau beziehen dapat auch die dimasukkan ke Vorbereitung dalam mit asuransi ein. Diese kesehatan dan Vorbereitung, rencana die kann pensiun je nach Thema, je nach dibandingkan dengan yang Komplexität kasus auch schon mal den pertama. ganzen Tag in Anspruch Kategori nehmen. ketiga adalah Kennt man juru das Thema bahasa schon dalam oder ist es ekonomi eher bebas. allgemein gehalten, Ekonomi geht das bebas natürlich artinya di schneller. sini juru Allgemein geht bahasa man davon dari aus, dass die perusahaan Anzahl der atau Konferenztage, die ein Dolmetscher fasilitas stemmen kann, in einem ditugaskan Jahr untuk setiap begrenzt ist. pesanan Ich habe mich hier mal satu auf dan die hanya Berechnung konferensi des pelatihan BDÜ pertemuan verlassen. nilai Im tur mesin Honorarspiegel pengenalan 2017 atau zum hal-hal Beispiel semacam itu ist menafsirkan auch sesuai eine kebutuhan juru allgemein bahasa anerkannte konferensi Annahme, simultan ist von atau 80 berturut-turut biasanya Konferenztagen mengenakan pro biaya Jahr die setiap Rede. hari. Dari Der BDÜ schlüsselt biaya die lisan ini Honorare juga im, termasuk persiapan dan Honorarspiegel viel persiapan detaillierter itu auf, der dapat Einfachheit bervariasi halber und damit tergantung wir pada eine Grundlage topik, für die Berechnung haben, tergantung pada nehmen wir jetzt kompleksitas hier mal yang 750 bisa Euro memakan als waktu durchschnittlichen seharian. Ada Tagessatz. banyak faktor yang berperan Wenn wir dann von tergantung 80 pada kombinasi Konferenztagen bahasa, ausgehen, berdasarkan wären das pengalaman, 5.000 tergantung di mana Euro Anda pro tinggal Monat an atau yang Einnahmen. menganggur. Ini tentu Mit den saja üblichen bisa sangat Abzügen berbeda. wären es Selain 2.000 itu, banyak Euro juru Gewinn bahasa pro juga Monat. melakukan Auch hier terjemahan gilt tertulis natürlich, dan dass kadang-kadang viele juga Faktoren eine Rolle menawarkan spielen, tarif je nach setengah hari. Sprachkombination, Ini banyak je nach dibahas dan sangat Erfahrung, je nach kontroversial, Wohnort, tetapi inilah kenyataannya. Arbeitswohnsitz, Mari kita masuk ke kann das kategori natürlich sehr keempat. unterschiedlich Ini aussehen. adalah kategori. Mari kita masuk ke Außerdem kategori machen viele keempat. Dolmetscher doch auch Ini adalah schriftliche kategori juru Übersetzungen, bahasa konferensi und yang bieten bekerja zum untuk Teil auch institusi seperti Uni Halbtagessätze an. Eropa. Das ist viel Majikan ini diskutiert adalah und sehr kasus umstritten, khusus. aber es ist doch Anda die harus Realität. mengatakan Anda mendapatkan Kommen wir zur antara vierten 4 dan Kategorie, das ist die Kategorie 5.100 der euro per hari Konferenzdolmetscher, die di für sini pada saat Institutionen ini. wie die Europäische Tetapi Union itu arbeiten. agar sebagian Dieser Arbeitgeber ist ein Sonderfall, muss man Mari sagen. kita Man masuk ke bekommt hier im kategori Moment keempat. zwischen 400 und 500 Ini Euro adalah pro kategori Tag. juru bahasa Es ist aber so, konferensi dass ein Teil yang dieses bekerja Geldes untuk schon in institusi einen seperti Uni Rentenfonds Eropa. fließt und so auch in Deutschland Majikan nicht ini mehr, adalah kasus khusus. der Betrag in Anda harus Deutschland auch nicht mehr mengatakan versteuert werden muss. Anda mendapatkan Das heißt, die antara 4 Berechnung, die sampai wir vorher angestellt 5.100 euro per können wir hari hier so, di sini nicht pada mehr saat machen. ini. Zur Tetapi Information itu ist es agar vielleicht sebagian wichtig dari zu uang sagen, ini sudah dass mengalir viele, ke die dana pensiun dan hauptsächlich für seterusnya die di Jerman, EU-Institutionen tidak ada lagi arbeiten, jumlahnya. dafür Dalam extra bahasa nach Brüssel Jerman, ziehen oder Schland zumindest in die tidak Nähe, lagi vielleicht harus Köln dikenakan oder so. pajak, yang berarti bahwa Für kita andere tidak ist dapat die lagi EU aber melakukan auch nur perhitungan yang ein kita buat di sini Auftraggeber von sebelumnya. vielen. Untuk tujuan informasi, Letzte, mungkin fünfte penting untuk Kategorie, das sind mengatakan die bahwa Dolmetscher banyak für yang das terutama bekerja Gemeinwesen. untuk Als institusi Beispiel Uni werden wir uns gleich Eropa mal das pindah ke Bundesamt für Brussels, Migration und Flüchtlinge khusus untuk anschauen. tujuan ini, Auch diese atau Kategorie setidaknya ist eine mungkin Art dekat dengan Sonderfall. Aus den Cologne verschiedensten Gründen atau sesuatu, werden hier für das dan untuk Dolmetschen orang in lain hanyalah satu klien dari Krankenhäusern 4 und anderen kategori. Behörden und Einrichtungen oft Kategori gar keine kelima terakhir professionellen ini adalah Dolmetscher penerjemah untuk eingesetzt. komunitas Es ist sogar so, kita. dass Kita akan melihat Kreise kantor federal untuk extra pengungsi einen sebagai Pool contoh, langsung aufgebaut haben kategori an ini juga ehrenamtlichen semacam Sprachmittlern. Und da ist kasus für uns khusus natürlich karena klar, berbagai dass alasan. wir hier gar nicht Penerjemahan erst di rumah anfangen sakit müssen zu dan rechnen, otoritas was wir dan verdienen würden, institusi wenn lainnya wir sering tidak ehrenamtlich, menggunakan penerjemah hier im profesional sama Gemeinwesen sekali. dolmetschen würden. Bahkan di kota dan kabupaten saya di sini, Setzen kami sich telah aber viele membangun Dolmetscher kumpulan und mediator gerade auch bahasa Berufsverbände dafür sukarelawan, ein, dass dan tentu auch für saja das jelas bagi Dolmetschen kami von bahwa Behörden kami tidak gelten ada di sini oder sama für das sekali jika Dolmetschen in tidak harus Krankenhäusern mulai und menghitung allgemein beim Arzt apa yang akan kami professionelle peroleh Dolmetscher herangezogen jika kami werden und menerjemahkan secara gerade sukarela di sini zum Beispiel auch nicht di mehr auf die komunitas Kinder umum
Namun banyak penerjemah, terutama di asosiasi profesional, berkampanye agar penerjemah profesional digunakan untuk menerjemahkan kunjungan ke pihak berwenang atau untuk menerjemahkan di rumah sakit, di kantor dokter, dan untuk contoh, tidak ada lagi anak-anak yang terkena dampak. Mari kita lihat lebih dekat lagi, banyak orang bekerja di sini yang belum memiliki pelatihan sebagai juru bahasa ini. Tentu saja sebagian karena bahasa yang digunakan di sana Anda tidak bisa belajar untuk mereka di sini atau semacamnya melakukan itu juga karena fakta bahwa diperlukan banyak penerjemah yang luar biasa yang tidak ada di sini dalam bentuk ini. Jadi mediator bahasa yang tidak terlatih sering digunakan untuk menegosiasikan gaji mereka secara individu. Sebuah artikel di Surat Kabar Jerman Selatan dari tahun 2015 yang mengatakan adalah bahwa tarif per jam 25 hingga 32 euro adalah biasa. Mari kita asumsikan dari halaman ini. Maka dalam kasus terburuk, 24 jam mingguan yang dibayar menghasilkan pendapatan atau pendapatan 2.400 euro per bulan. Jika kita menghitung hanya 500 euro dalam pengeluaran tetap di sini, 500 euro untuk jaminan kesehatan dan jaminan hari tua, meskipun sebenarnya tidak banyak untuk jaminan hari tua, dan tentu saja jumlah pajak yang lebih rendah, maka masih ada sisa keuntungan 1.250 euro per bulan. Kesimpulannya, dapat dikatakan bahwa gaji juru bahasa dapat sangat bervariasi dari tergantung pada banyak faktor. Dan tentu saja kasus bahwa hal-hal seperti biaya tetap yang Anda miliki per bulan sangat berbeda dari kasus ke kasus. Tetapi bagaimanapun juga seperti ini, dan itu berlaku untuk semua orang. Jika seorang juru bahasa menawarkan layanan dengan harga murah, maka dia dengan cepat menyadari bahwa intinya benar-benar sangat sedikit, atau misalnya tidak ada yang tersisa untuk membuat ketentuan hari tua yang memesan juru bahasa yang dapat dimenangkan oleh pelanggan. Kadang-kadang juga tergantung di mana mereka tinggal, kombinasi bahasa apa yang mereka tawarkan, dan apa bidang keahlian mereka. Dan tentu saja ada begitu banyak penerjemah. Sebenarnya juga menawarkan terjemahan tertulis. Beberapa juru bahasa hanya memperluas wawasan mereka. Misalnya sekarang saya menawarkan kursus singkat untuk juru bahasa tentang mencatat komentar.